Tuchun ah Pathian nih thawhṭhan caan lunglawm tein hmang kho dingin nundamnak a kan pek caah hmasa bik ah a min thiang ka thangṭhat. Zawt le fah vialte i pum kho loin kan umnak chungah kan nunnak a himmi hi hi bantuk ni le caan caan sunglawi kan phanhmi hi ruah ṭhan lengmang kan hau. Pathian pekmi si lo ahcun zawt le fah thihnak chungin kan luat khawh hleinak a um lo. Pathian dawtnak ruang a si ti kha chim ka duh. Cucun tuchun i thawhṭhan caan ah Bawipa sinah lawmhnak a kan chimpiakmi tlangval Van Nun Ceu cungah lunglawmhnak ka van langhter ṭhan. Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh. Tuchun ah kan hrawm dingmi Baibal thiang cu Johan Thawngṭha ngan pakul caang 11 in caang 18 tiang hi sau ngai in kan rel lai. Mary cu thlan leng ah cun a dir i a ṭap. Mary nih a ṭah pah in thlan chung kha a bih. Thilrang in aa thuammi vanmi pahnih a hmuh hna. Jesuh ruak a umnak ah khan pakhat a lulei ah, pakhat a kelei ah an ṭhu. Zeicahdah na ṭah len ko tiah an hal. Anih nih ka Bawipa kha an kalpi i khuazei i an chiah ka hngal lo tiah a leh hna. Cu a chim dih ah khan a hnulei ah a hun i mer i Jesuh a dir ko kha a hmuh. Sihmanhsehlaw Jesuh a si ti awk a hngal lo. Jesuh nih cun zeicahdah na ṭah len ko, ahodah na kawl tiah a hal. Mary nih cun dum congtu pa kha si rua tiah a ruah i, Bawipa, nangmah nih na lak a si ahcun ka chim tuah, ka va kal lai i ka va lak lai tiah a ti. Jesuh nih Mary tiah a van ti i amah lei ah cun a vun i mer i Saya tiah a ti. Jesuh nih cun ka tlai peng ko tuah hlah, zeicahtiah ka Pa sinah ka kir rih lo. Sihmanhsehlaw ka unau pawl sinah khan va kal law ka Pa le nan Pa, ka Pathian le nan Pathian a simi sinah khan ka kal lai a ti tiah va chim hna a ti. Cucaah Mary Magdalene cu a kal i Bawipa cu ka hmuh i hi bia hi a ka chimh tiah a zultu kha a chimh hna. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhṭhannak, a thihnak kong ah cun a daw zultu hna kong hi ruah ngai awk an si tiin ka ruah. Jesuh Khrih cu anmah ṭhirual te a si. Kum 30 vawlei ah Jesuh Khrih a nung i kum thum lawnglawng hi a Pa Pathian rian a ṭuan. Kum 30 a si in a Pa Pathian rian ṭuan ai thawk i cu kum 30 a si cu a dawt zultu hna zong kha amah rual tein si. Jesuh Khrih cu minung zakhat ah zakhat a si. Zakhat ah zakhat Pathian a si. Cuka zawn te cu zumh a har ngai ṭheo. Sihmanhsehlaw a si ko. Jesuh Khrih cu Pathian a si ko nain minung ah zakhat ah zakhat a can caah nangmah le keimah nih kan temtuar ning tein a temtuar. Vulei ah a um lio ah a ei ding ve, kanmah kan ṭhut dir khuasak ning tein a ṭhu dir. Zeicahdah Pathian cu cuticun a rak a phuan tiah cun Pathian cu mithmuh lo Pathian a si. Mi nih hin Pathian a um ti hi muihmu in langhter awk a ṭhat lo caah khan Pathian zumh a har tuk. Profet hna nih kum tampi Pathian kong an chim. Israel miphun pawl zong Pathian a thim hna i amah nih amah kong chim dingah miphun pakhat a thimmi hna cu Israel an si. Cu hna nih cun an langhter kho ngaingai lo. Pathian lung an fahter caan a tam tuk. Pathian lung an rawhter caan a tam tuk. Le kha bantukin Pathian cu profet hna zong hmangin le Pathian nih fing le tlang a sermi vialte. vialte hna zong hmangin amah Bawipa Pathian a sinak, sertu Pathian a sinak, minung a kan cawmkengtu a sinak, minung a kan dawtu sinak vialte cu chim ai zuam nain minung a sualmi kan si i Bawipa hngal kho lo in khua sami kan sinak taktak van hngal khawh i van chim ding ahcun Pathian cu minung kan mitmuh taktak ah khan a rat lo ahcun Jesuh Khrih kha atu bantukin a hong chuah ve lo ahcun cucun rian a ṭuan ve lo ahcun cucun a Pa Pathian sining kha a hong chim ve lo ahcun minung nih kan hngal kho lo i cu kan hngalh khawh lo ahcun minung vialte misual kan si caah kan covo cu zungzal thihnak hell ram a si ding si. Cucaah cun Pathian nih minung a kan dawt tuk i minung a kan dawtnak kha amah muisam keng tein a kan ser i a kan zohkhenhnak vialte cu amah mipum tein minung kan hngalh khawh ning tein ra in vulei ah hin a hong chim tikah Jesuh Khrih a hawile lamkaltu hna a hnuzultu hna caah hin vulei an nun chungṭi an nun chungṭi cu nan hawi nan kom he nan i nuamh i lunglawm tein nan um bantuk khi si ko. Jesuh Khrih hi Jesuh Khrih hi vai ah a daw zultu hna he an i ṭhen caan an ngai tuk lai. Zeicah an hawikom ṭha pe si cu. Cucun pakhat khat thil an tuahṭi tikah an i lawmṭi kho tuk lai. Hika nitlak lei holh in kan chim ahcun hmunkhat ah barbecue an tuahṭi tikah cun an i nuam tuk lai. Hmunkhat ah volleyball an benghṭi ahcun hmunkhat ah bawlung hna an chuihṭi ahcun an i nuam tuk lai ti ding khi si. Le sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ngaingai kha kha bantukin lente ai celh ti cu kan chim lai lo nain kan hngal lo nak hin kanmah kan hngalh khawh dingin Jesuh hi na dawt bikmi na hawikom he nan tlonlen ṭi ning khin khi a daw zultu hna nih hin an tem ve cu. Zeicahtiah cun minung sining te na hong phuan tikah minung dawt tein i dawt khawh kha rak si cu. Le kha ca khan a daw zultu hna sining hi Jesuh Khrih a thihnak kong van ruah ahcun zaangfak tuk an rak si. Khatlei kam ah hin Rom uknak tangah khan an um i cu pinah cun Judah biaknak ah extremist pawl, a extreme tukmi pawl kha an um i Jesuh Khrih kha vulei ah a hong chuah tikah nawlngeihnak, thil ti khawhnak tam tuk minung nih tuah khawh bal lomi hong tuah tikah cun huatu tam tuk a nei. Judah mi pawl nih an huat tuk. Zeicahtiah an biaknak cu an ṭanh tuk i hi an biaknak hi a rawktu ding bak in an ruah caah khi Jesuh Khrih hnuzultu pawl hna ca zongah khan ral tam tuk an nei. Caan tampi cu Jesuh Khrih kha Peter te hna nih na thihnak ka thi ve lai an ti ko nain vailamtahnak a phanh lai i an hlawt taktak tikah cun mi tampi hna nih aw mawhchiat a awl ngai cu. Zeicah? Jesuh Khrih kha thah ding in vailam a pha ding si ko i anmah nunnak kha ka hlaw lai lo ti Jesuh Khrih ka dirkamh lai van ti ahcun hriamnam zong an nei hlei lo i mi tei ding hlei zong an si lo i minung sinak in hi pa ka hngal lo ti kha an himnak dawh rak si cu. Caan tampi cu kan mawhchiat hna. Jesuh Khrih an hlawt kan ti. Peter hna kan mawhchiat. Van tuak set bat ahcun ti. Jesuh Khrih ka ṭan ti i a vailamtah ka putpi ngam lai tiah van ti ahcun thih ding bak khi kan si. Cu bantukin thih ding cu Jesuh Khrih ṭanhnak dingah khan khatiang taktak Jesuh Khrih hngalh khawhnak kha an nei ve hlei lo. Jesuh Khrih na cawnpiakmi hna kha an thei kho ve taktak lo. Kum thum te lawng a si fawn. Sinain Pathian program kha hngalh khawh ding a si fawn lo. A har tuk. Thlarau kong hna chim, a pa kong hna chim, lam tampi in cawnpiaknak a tuah tikah a har tuk. A bik in zultu hna nih kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak ding kong kha bantukin khi vailam i a kalnak ding kong an theih tikah cun an ngaih a chia, an khuaruah a har. Zeicahtiah cun hawikom ṭha an si minung sinak bakin Pathian kha cu van um rih selaw hawikom ṭha sinak in Jesuh Khrih a tlaihchan tuk tikah zeizong thil ti kho le si fawn i khuaruahhar thil tam tuk a tuah hna i Galilee rili kam i mi tampi damnak a pek hna i a thil ti khawh ṭhawnnak vialte cu kan chim lengmang mi kha si i cu tlukin thil ti khomi vulei ah an um bal lomi Jesuh Khrih vulei ah rat i cuti bantuk i thil ti khawhnak a neih kha thi ding ko hong si hi cu a daw zultu hna caah hin a har tuk celh ding a si lo. Jesuh Khrih cu nuhmeinu Nain khua ah nuhmeinu fapa hna kha a thawhter. Jairus fanu hna kha thihnak ah a thawhter. Lazaruh hna kha thihnak in a thawhter. Anmah chung lila zong nih hin Jesuh Khrih hi a thi kho lai ti an rak ruah lo cu. Ruat hmanh u nanmah sining in kanmah sining in si ve selaw te. Jesuh Khrih hi aw CBMC hna hin kum thum hrawng van um ve selaw hika hrawng kan tlon len ning te hrawng tlawng ve selaw cu lio ah cun kan dawtmi hna thi ciami hna mitthli kan thlak hnawhmi hna pawl kha van thawhter selaw aho nih hme Jesuh Khrih cu a thi lai tiah kan ruah khawh lai. A thi kho ding in kan ruat cio lai lo. Sihmanhsehlaw caan tampi cu a leirawitu le Zacharias hmanh kha Judah Iscariot hmanh kha zeicah hme leirawi tiah kan ti ko cu ti lo awk cu ṭha hrim lo. Sihmanhsehlaw an rak i ruah ve nio cing ning ahcun a thi lai lo a cheukhat nih an ti ning ahcun ti Judah Iscariot hmanh nih khan Jesuh Khrih hi vailam ah hin that taktak hmanh hna sal a thi la lo ti a ruah bak ve ti si cu. Khat a dawt zultu hna nan rak ruah ve ti si cu. Le sina tu in kan hngalh taktak khawh lomi minung kong le mi ruahning kong chim hi palh khawh si caah khan Saduhkam nih cuti bantukin a ti ti taktak awk khi cu si lo i commentary si i hrilhfiah si i khakha hrilhfiah cu a hngalh in hngalh ding si. Nan hngalh lai, a zum in nan zumh ahcun nan a palh lai hrilhfiah paoh cu. Kan hngalh khawh lomi si le thiamsang hna nih hrilhfiah an pekmi tu khan kan chim ko nain si kho ngai simi cu ho nih dah Jesuh Khrih cu a thi lai tiah ruah khawh si lai. Ruah khawh ding si lo. Sinatu khan kan Bawipa Jesuh Khrih cu an van tlaih i nizan ti ni ah vailam cungah zan zing suimilam pakua in an van thah ko taktak tikah cun a daw zultu hna caah khan a rak har tuk. Na dawtmi na nu le na pa kha na hmuh hngan te vailam ah va thi selaw zeitindah fale nih nan ruah lai? Nu le pa nih nan dawt cukmakmi nan fapa nan fanu kha vailam ah hin nan mithmuh ah Jesuh Khrih bantukin thlai si selaw zeitindah na tuar lai? Cucu zultu hna nih an tuar ning si ko. A nu Mary nih vailam cung i Jesuh Khrih a thih lio ah a tuar ning si. Cucaah cun dawhawh ka zahpi lo cauk chung kan rel ahcun khakha tleicia Pu Hrang Nawl nih khan a rak ṭialmi si. Mary a ṭahnak kong hna ṭial tikah cun ka zai ti lai lo van bawi fa ka ṭah. Lung a nemmi cu ṭha chin ro na ti lo mei. Cung chin van khuazing nih a theih lo si hna hlah tiah a ti cu. Thiang chin ru nan kai ah van bawi fa te hna a ti mu. Jesuh Khrih kha Mary nih a ṭah dingmi khi hei tuak u. Nu le hna nih nan fale an thi ahcun hei ṭah ding khin van a tuak u. A nu Mary cah zeitluk in dah a har lai. A fa dawt tukmi, a zohthla tukmi, Jerusalem nu pawl he a pa Pathian rian a ṭuan lio i an kal i hmun kip an kal i Bawipa Pathian kong, van Pathian kong, vancung pennak kong a chimmi vialte van zoh tikah kha vialte a nu Mary nih ai uan tukmi a fapa kan Bawipa Jesuh Khrih kha vailam cung ngaingai i thla i a um ko cu Mary ca tuar khawh ding si lo. Jerusalem nu hna nih tuar khawh ding a si lo. Zeicahtiah Jesuh Khrih caah fa nan hawl i cuticun a rianṭuannak caah tangka hawlmi an si kan nu le pawl thei u. Cu tluk cun nu nih khan Jesuh Khrih a rak ṭan i sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih ngaingai Vailam cung i a van a thlai ko i zanlei suimilam pathum chun in khua kha dut tiah ram vialte camui dih i zanlei suimilam pathum ah cun ka pa ka nunnak nangmah kut chung ka chiah a ti i cucu Jesuh Khrih cu a thi taktak. Zeitluk in dah cu bantuk in thil a can ko taktak tikah Vuleipi cu a muih tikah zei nih dah cu bantukin muihter? Kha bantukin vulei a cang bal lo. Khua muih kha aho nih tuah khawhmi zong si lo. Pathian dah lo nih cun muihter lai lo. Zeicah a fapa vulei ngaingai i a hong thi komi kha cu a tuar kho an um lo. Jerusalem biakinn innkapi zong kha hika i hmunthiang bik kalnak puanzarpi zong kha a lai in mah cheu ai cheu ko. Aho nih an cheu lo. Cheu khawh ding phun zong si lo kha puanzar kha. Puan ṭha tuk in hi bantuk vei hin hi zei kan ti la ṭha tukmi chahpi tuami si. Va ah len khawh ding zong kha si lo. Amah te nai cheu ko. Le cucaah cun hi nikhua cu Pathian a thil ti khawhnak, a sunparnak, vulei ah cang bal lomi thil a cang i cucu Pathian nih a sining taktak ai lak ni si ko. A daw zultu hna tu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a thi ti an ngaihchia. Ahohmanh nih an lung khuaruah ning a si lo. Ahohmanh nih zanmang bantuk i an manhmi zong a si lo. Chunmang ah cu bantuk va si selaw tiah saduh thahmi zong a si bal lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu a taktak in vailam ah a thi ko. Zeitindah an celh lai? Ruat law cu vialte thihnak cu nangmah le keimah caah khan a rak si. Vulei hi sualnak in a khat i vulei hi muihnak in a khat i a taktak lo ah khan kha chum mui hmanh kha vulei hi muihnak in a khatmi vulei a si. Sihmanhsehlaw ceunak, teinak a um ṭhan lai ti kha a langhternak zong kha a si kho ko. Vailam cung i a thihnak tu cu Judah tlangbawi lian Nicodemus sin i fiang te a rak chimmi kha a taktak in a cangmi si. Johan thawngṭha ngan pathum ah fiang tein kan hngalh. Judah tlangbawi lian mi neinung taktak a simi Nicodemus cu zan ah Jesuh Khrih sin a ra kha mu. Kha rat ah khan Jesuh Khrih nih phundang pi in a bia a leh. Nikodemu nih cun saya nangmah cu van in a rami na si ti kha kan hngalh. Van in a Pathian sin a rami si lo ahcun na tuahmi thil sign hi khuaruahhar thil hohmanh an tuah kho lai lo ti. A fiangmi cu van ruat hmanh si van hngal si ti. Nikodemu nih hin Jesuh Khrih nih khuaruahhar thil a tuahmi dawh fiang tuk a rak hngalh cu. Cu ahcun Pathian sin a rami dah lo nih cun tuah kho lo ti cu a rak a fiang tuk cu Nikodemu kha. Caan tampi cu Nikodemu kha va hrin ṭhannak kong a chim tikah khan Jesuh Khrih nih a chim tikah zei hngal lo taktak a lo nain Jesuh hi cu minung pakhat khat a si ti cu a rak zumh cang. Pathian tel lo in cu hi thil a tuah kho lai lo ti kha a hngalh cang. Na hrin ṭhan lo in na timi kha Nikodemu nih cun a hngalh in a hngal kho lo. Hrin kong hngalhmi cu nu le pa nih nu le nih fale na kan hrinnak kong a si. Mi zeipaoh nih kan hngalh cio. Cu hrinnak kong kha nu sinin a nu sinin luh ṭhan in chuah ṭhan ding sile upa cia caah cu a si kho bak lo a ti. Ti le thlarau in hrin ṭhan na herh ti. Na hrin ṭhan lo cu vancung pennak na lut lai lo ti. A thei kho fawn lo. A theih lo tikah a tawinak chim ko sila ti. Thli a tah chun. Thli a hrang sinain khoika na hrang khoika a hrang ti kha na hngal lo ee cu bantuk a si ee. Thlarau in hrin timi a si ti. Hrinnak kong, hrin ṭhannak kong a fiang lomi kan caah cun hngalh a har. Thli cu kan hmu fawn lo. Sinain thli cu kan sinah um ko ṭung. Kan hmu lo, kan hngalh khawh bikmi cu thingkung a cawl ning lawng kan hngalh. Sihmanhsehlaw mah thli ngaingai hohmanh nih kan hmu lo. Thlarau Thiang zong ahohmanh nih kan hmu lo nain kan sinah a um ṭung. Pathian thlarau nih a kan umpi peng. Kan hmu lo. Sinain makha Pathian Thiang Thlarau hi kan nunnak ah kan thinlung kingtu kha si peng. Kan thinlung a kan haltu si peng. Hmunhma ka pe u ti peng tu kha Pathian na kan chawnhnak kha Pathian thlarau kha si peng. Harnak kan ton zongah kan hnemtu kha Thiang Thlarau si peng. Le sihmanhsehlaw kan hngal lo i Nikodemu zong nih khan thlarau kong, thlarau hrin kong a chim ti cu fiang lo tuk. A fiang lo tuk cang ti theih tikah Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha ngan pathum caang 14 le caang 15 nak bak ah a phi pek. Hrin ṭhannak timi zeidah a phi pek? Nikodemu nih Thesaram car ah darul a tar bantukin mi fapa zong hi tar ka si ve lai ti. Jesuh nih cun keimah a ti bal lo. Jesuh nih cun Pathian fapa ti hmanh a ti lo. Mi fapa, the Son of God. Mi fapa hi vailam ah tar ka sa ve lai ti. A taktak in ningani kha Jesuh Khrih cu vailam ah tar a si. Amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei, a ti. Mah cu ka zawn te cu Jesuh Khrih zum kha zungzal nunnak ngeih cu si. Nikodemu sin i a chimmi Moses nih darul a tarnak zong cu zeidang a si lo. Israel mi pawl an sual tuk. Pathian bia an ngai lo. Moses bia an ngai ti lo. Pathian cu dantat a hmangmi Pathian a si. Pathian cu chimhhrin a hmangmi Pathian a si. Kan sual ahcun Pathian nih ca kan chimhhrin peng ko cu. Mu harnak hi vulei kan tong la lo ti kha um khawh si lo. Hrin ṭhanmi kan si ruangah harnak kan tong lai lo ti kha si fawn lo. Chimhhrin a hmangmi Pathian kan nei. Cu tikah cun Israel miphun pawl zong cu rul nih pinger nih poisonous snake nih a cuk hna an thi thluahmah. An celh ti lo. Moses na hmai le na Pathian hmai ah kan sual ngaihthiam kan hal piak an ti. Moses nih cun ngaihthiam a halpiak hna i darul kha va tar law a ti. Darul kha Moses nih cun a siam i a tar. Cu darul cu hi hi ti ko sala ti hi darul hi ti ko sala tarmi Moses tarmi kha hi hi rul le cuk i a zohmi paoh an dam. A zoh lomi paoh cu an dam hlei lo, an thi ṭhiamṭhiam. Mi fapa hi vailam ah tar a si lai. A zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei lai ti. Mi fapa vailam ah tar a si. A zum ve lomi caah cun zungzal nunnak um lo. A zummi hna caah cun zungzal nunnak ngeih a si. Cucu dawkaw Paul nih khan fiang tein Efesa chung i a chimmi kha si cu. Efesa ngan pahnih a hme pariat ah khamnak nan si cu Pathian vel thawng an si. Nannih cu vel an ngei hna caah an khamh hna i khamnak nan hmuh cu amah nan bochan caah a si. Khamnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi si lo, Pathian laksawng a si, a timi kha si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein Nicodemus sin a chimmi cu Paul zong cu a hrin ṭhan ve hnu ahcun Pathian laksawng kha khamhnak a si zia kha fiang tuk a hngal i cucu Pathian vel ruangah kanmah tuahmi si loin a vel ruang i Pathian nih laksawng heh tiah kan pekmi si. Ai lak duhmi ca zungzal nunnak si i ai lak duh ve lomi ca cun thih ṭhiamṭhiam a si. Le cucaah cun tuchun ah hin kha bantukin Bawipa bia kha a tling i cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu nithum kan ti ko lai mu. Nithum kan ti tikah cun khi ningani zeimawzat le zarhteni zeimawzat le tuzing zeimawzat kha nithum kan timi si mu. Le cucu thla ni um hnuah Jesuh Khrih kha a tho ṭhan. Jesuh Khrih nih a thawh ṭhannak cu a chimmi vialte zungzal nunnak kan neih khawh nakhnga dingah vulei ah hin va thi ko selaw cu va dih ko selaw ahohmanh kan caah Jesuh Khrih thi kha sullam a nei ding selaw. Sinain tuzing ah Jesuh Khrih a tho ṭhan. A tho ṭhannak cu mi tampi sinah a langh tikah chim cawk ding a si lo i Mary Magdalene sin i ai langmi te lawng hi tu hi chim ka duh. Jesuh Khrih a tho ṭhan. Cu a thawh ṭhannak cu a thawh ṭhan zong hmanh ah khan zultu hna sinah chim ning tein Galilee ah ka kal lai a rak ti cu. A thawh ṭhan ah khan Galilee ah a kalnak kong kha tuchun i kan dihlak nih Bible kan relmi kha si. Galilee ah hin ni 40 mu vai ah a ummi zeicah he Galilee a kal hnga ti zong kha cheu nan ti. Ziah ministry a tuah lio ah khan pei linsa tuk in lianngan tuk in Pathian sunparnak a langhnak si le cucu a ṭhannak Nazareth a umnak si fawn i cucaah cun a dawt zultu hna zong a thim hna i rianṭuan ding auhnak hna si tikah Galilee cu Jesuh Khrih caah cu a sunglawi tuk hme cu ti si. Le cucaah cun Galilee ah khan a kal i Galilee in van i ni 40 hnu ah a kai kha si. Galilee i tonmi hna le bang cu minung 500 an si dawh mibu dawh ton hna cu. Kha lio minung 500 hrawng zultu hna he Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu a hmutu a hngaltu hna sinah khan dawh tho ṭhan Jesuh Khrih nih vulei khua zakip ah va kal law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna law Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna ti kha rak timi si cu. Mi tampi sinah dawh commission nan kal lai, you must go. Vulei hmun kip ah nan kal lai, ka thawngṭha nan chim lai ti kha a rak timi hna si cu. Cuticun kan Bawipa Jesuh Khrih a tho ṭhan i cu thawhṭhannak fiang khun i a hngaltu cu Mary Magdalene a si. Mary Magdalene cu kan chim lengmang nan theih ko. Anih cu khuachia pasarih nih an tuahmi a si. Cucu Jesuh Khrih nih a damter. Ruat hmanh lo te. Khuachia pasarih nih tuah timi hi hika ram hi khuachia ti hna hi a cheukhat cu an zum tuk lo mu an zum tuk lo le asinain khuachia tuah la timi hna hi atu chan holh i vei khi psychiatrist pawl nih an ṭhop lengmang mi hna thuak hman lo sila ti tuk kan ruah cu thuak hman lo a va si zongah zei bantuk a va zawt zongah a har tukmi zawtnak a ngeimi si ko. Laimi kan caah cun hnam nih a tuah kan ti hnga. Hnam tuah khi kan nu le kan pa pawl nih an zumh ngai. Kei nih cun ka zum setsai lo. Khuachia khuachia rianṭuannak hi cu Jesuh min an thei ah an kal dih ko e. Khuachia rianṭuannak hi zumtum chungah cu lut ngam la lo ka hei ti pah ko mu. Le cucu hnam nih a lawh ngai ve mi cu hnam nih a tuah hna cun hnam pakhat a luh hnu cun hnam dang khe hnam khe khuachia khe an ral a chia tuk i pakhat a luh hnu ahcun tam ngai khi luh an hmang ti si cu an ral chiat tuk ruangah aw minung pakhat a luh hnu ahcun caan lak in tam ngai an lut ti si cu bantuk khi va si selaw dawh ngai vei hi Mary Magdalene hi khuachia tam tuk nih har tuk in an ṭemṭawn mi nu si Jesuh Khrih nih cun chikkhat ah damnak pek. Chikkhat te ah Capernaum ah cun healing ministry tuah tikah mitcaw nih khua an hmu hnachet ti hna an thei kal kho lo pawl an kal kho i thinghmui hma neimi an thiang i cuticun Jesuh Khrih ministry kha a lam tuk i a tam tuk i Cucaah cun kha bantuk damnak ministry a tuahmi a cohlang bikmi cu Mary Magdalene kha rak si. Damnak a hmuh nih cu Jesuh Khrih a ṭhen kho ti lo. Khatlei chim ahcun mino a si ve, nu nungak si ve mu. Nungak a si Jesuh Khrih hi a ngaih zawn ti usih law kei cu a sual ka ti lo. Zeicah minung pei si cu Jesuh Khrih kan fale nih nu nungak nih ngaihzawn u law ti pei kan duh hi kan chimmi hi. Silo ma? Nu le hna zong nih na fapa bantukin i zoh law ti kan duh. Sihmanhsehlaw cucu Pathian a si. Vulei cung si ding taktak cu a si kho lo. Le sihmanhsehlaw Mary Magdalene nih cun Jesuh Khrih loin a rak um kho lo. Zeicah? A dam pe a hngalh cu. Jesuh Khrih sinin a tonmi pe fiang tuk a hngalh cu. Hi a dam lawng si lo cu teh a ngol kho lo i Jerusalem nu pawl lakah khan ralṭha bik hruaitu si. Vailam tung i Jesuh Khrih an thla i ai hram vialte cu a theitu si. Nu zeimawzat nih cun vailam an kal ngam. A zultu taktak pa pawl an kal ngam lo. Pa he ralchia ngai kan si cu. Si ma? An ralchia ngai. Sinain holhnak cu ralṭha ngaimi kan si. Holh ah cun te mi zei paoh ngam ding phun. A bik in kanmah Laimi hei hei pial deuh ning la. Kanmah Laimi pawl hi miphun dang lak ah cun kan ralchiat khawh ning. Si lo ma? Kan miphun pawl ah kan nehsawh pah khin hohmanh kan cawl ngam lo. Sinain Laimi lakah cun kan ral a va ṭhat khawh ning zaangfak kan si. Lo ma? Mah miphun hawi na cu dawt ding. Si lo ma? Miphun dang tu kha a kan nehsawhtu an si cai hong kan zaangfak ko kan ni hi vai ah miphun pakhat kan si ve ti ti ngam ding hmanh khi si deuh. Le sinain hika zawn tu ahcun Jesuh Khrih kong ah hin an ral a ṭha lo kan ti ve mi zong cu va ral va ṭha ngai hna selaw thi ve ding khan si caah khan an nunnak kha an i kilven cu a hauh ve caah khan kan mawhchiat thlu hna la lo mu. Laimi zong cu i mawhchiat lennak cu mawhchiat lo si ko seh aw, kan ral cu a ṭha ve ko tiin ruat ko sih, ralṭhat tu cawng ko sih. Le cucaah cun hika zawn ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Mary Magdalene kha fiang tuk in khi Bible cathiang kan rel bantuk khin a ton tikah hin dakaw Jesuh Khrih thlan i an vui hnu zongah a kal ṭualmal mi cu Mary Magdalene si cu. Kan nu le pawl Jesuh Khrih ton awk ah hin thlan ah hin a ruak tal ka la lai ti tiangin a kal ṭual ngammi nan um ve la maw? Nan ralṭha kan ti ko nain. Nan um la lo. Jesuh cu Lainu nih cun nan rem setsai lo cu si lo ma? Nan rem setsai lo cu. A ngaingai ahcun Mary Magdalene cu Jesuh thlan bak ah va kal i va hmuh ding kha ai tim i thlan i a va kal tikah khan vanmi pahnih nih khan Vanmi pahnih nih khan Jesuh kha an rak hngah. A kelei ah pakhat, a lulei ah pakhat. Kha hna nih an rak lak rua tiah khan a rak ruah. Sinain kha hna nih an la lo. A hnu le van her i Jesuh a hmuh. Jesuh a hmuh nain Jesuh si a thei lo. A theih lo zongah mawh hoi lomi cu Jesuh a tho ṭhan lai, nung ṭhan lai ti pen zum lo cu. Jesuh a tho ṭhan ti a zum lomi nih zeitindah Jesuh si ti an hngalh khawh lai? Mi thla pei rel lai cu. Ka Bawipa tho ṭhan ti hi hngal selaw cu kha khan bak a zuan hnawh colh lai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun Mary Magdalene cu a min tein Mary a van ti tikah Mary nih cun Jesuh sinah kal pengmi ministry a bawmmi si a aw kha fiang tuk. Ka Bawipa aw a si ti a fiang tuk. Cu hnu ah cun Jesuh kha a tlaih cang. Le khakha ka thlah ko, ka kal rih lo, ka pa sin ka kal rih lo, a ti kha si. Kan chim duhmi cu Mary bantukin Jesuh Khrih nih a kan kawh ve ko dakaw ti chim ka duh. A kan kawhmi hi kan theih lo caah a si. Kan ruahmi ai dang, amah khan kan nun lo caah khan a si. Amah aw kha kan theih tawn lo caah khan a si. A ngaingai lo ahcun Cathiang ah ṭha tein amah nih a ṭial i a bia cu ai ṭial i amah a theitu hna zong nih fiang tein an chim lengmang ko. Mary Magdalene lawng si loin Khrihfa mi Jesuh Khrih zumtu hna thah a tim lengmang mi kha Paul kha Jesuh nih fiang tein auh ko, min tein auh. Saul, Saul, zeicahdah na ka hrem? Why do you persecute me? Zeicahdah na ka hrem? Hodah na si, Bawipa? Saul nih a ti, na hremmi Jesuh ka si. Paul kha fiang tein Jesuh nih a kawh ve kho. Le cucaah cun hika zawn ah hin kan hngalh awkah ka van duhmi cu Israel mi hna zong kha Isaiah chungah khan kan zoh tikah fiang tein a rak ti vemi hna cu Isaiah 43 pakhat ah Israel nangmah cu sertu Bawipa nih hitihin a ti: Na thinphang hlah, kan huhphenh lai. Nangmah cu na min in kan auh, keimah ta na si. Israel kha kha bantukin Pathian nih a aumi miphun an si. Israel, na min in kan auh a timi si. Kannih ve zong hi Jesuh Khrih in kannih cu thim vemi kan si. Pathian zumtu kan si ve cang caah kan min tein pe kan auh ve cu. Cu a kan auhnak aw theih khawhnak ding tu ahcun Cathiang i Bawipa bia ṭha tein kan theih i cun kan nunnak zong kan van ruah ṭhan i kan nunnak ah vulei ah Jesuh Khrih a thi i harnak khi khuaruahhar vansannak a can bantukin kanmah lakah khuaruahhar vansang tein zeitin hme ka um lai, zeitindah ka ṭhut dir lai ti lungrethei lungrethei tuk i kan um lio caan kha philh hlah usih ruat sih. Ralzam dirhmun hi karam te hna kan rak phanh lio kha te zeitluk in tha motor te hna kan neih lo lio a har kha. Cucun food stamp te kha tlawmte hei pek in inn hlannak zong ngei lo i kan um lio caan kha ruat sih. Kan Khrihfabu kan tlangval pawl nih dawh Virginia ah a rak phami tlangval pawl an min cu kan chim lai lo mu. An va lak hna khaw rawl cu pek an si refugee service pawl nih. Sinain refrigerator ah khi thing thei hna eidin pawl hna an chiah piak hna i kha khan vei ah mei le ti cu kheng le be an chiah piak ko hna nain an chum thiam lo. Cucu Laimi kan si ding si cu. Ei lo in rawl lo an um ko cu. Zeicahtiah ti le rawl um kho hmanh ah khan ei zia kan thiam ve lo ahcun ti a chumchuan kan thiam lo cun rawl lo um ṭhiamṭhiam. Bawipa bia zong hi ti rawl thlarau ti rawl tling te si ko nain kanmah nih hin ei zia kan thiam ve lo ahcun ti a lak zia kan thiam lo ahcun thlarau ti rawl lo in thlarau mangṭam in nun ṭhiamṭhiam si. Le cucaah cun tuchun ah hin Mary Magdalene sinah fiang tein kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chim bantuk hin kan Bawipa Jesuh Khrih cu a tho ṭhan. Vanmi hna nan chim bantuk in a tho ṭhan cang. Cu a thawh ṭhannak cu zeicahdah a si tiah cun nangmah le keimah zei bantuk hmanh in a harsa in rak um hmanh selaw, dam lo in rak um hmanh selaw, cucun vulei nunnak ah kan duh tling hmanh hlah selaw, ngaknu tlangval nih nan saduhthah tling hmanh hlah selaw, nan duhnak a tlintertu cu Jesuh Khrih ṭhiamṭhiam a si lai. Cucun nu le pa hna nih nan duhnak a tling lo tiah lungrethei tuk in nan um sual zong hmanh ah duhnak a tlintertu cu Jesuh Khrih ṭhiamṭhiam si lai. Vawleicung chawva suingun hna hin an pek ko hmanh ah khan khakha a tlinnak si lai lo. Chawva suingun vialte kha Bawipa nih a ka pek ti na hngalh lawngah vawleicung na duhnak cu tling lai. Jesuh Khrih loin minung kan duhnak tling kho lo. Cucaah cun cu bantukin kan caah a thimi, kan caah vailam cung i mualpho tuk i a thimi lawnglawng kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng hi minung kan nunnak duh a tlintertu si. Vulei cung i kan nunnak duh a tlin lawng si lai lo. Vanram innka pi a kan onpiak i vanram ah kan min in a kan autu ding a si. Van sunparnak pi biathlam 20 te hna kan zoh ahcun te 13 te hna kan zoh ahcun te zeitindah ti vawlei cung i a ummi vialte hna nih sahrang can biak lai. Sihmanhsehlaw vawlei ser hlan in nunnak cauk The Book of Life chung i min ṭial a simi hna nih can bia lai lo. Nunnak cauk cu thahmi Pathian tufa ta kha si. Jesuh Khrih nih a nunnak in vailam cung thihnak in a thawhṭhannak in a kan khammi kannih cu min ṭialmi van ah kan si. Min tein kawh ding ah hin Pathian nih cun an hngalh tuk. Jesuh nih cun an hngalh tuk. A hngalh lomi an um lo. Zeicahtiah cun zumtu kan si hnu cu nunnak cauk chungah Jesuh Khrih thisen in min ṭialmi kan si cang caah khan si. Cu tluk i a sunglawimi vailamtah cu dawkaw vawleicung mi nih hin kan hngalh lo caah Paul nih Korin khuami hna an sual tuk ve. Korin khuami sualnak kong hi cu chimpit khi si ve mu. Hitin a rak ti hna. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong cu a tlau lio lengmang mi hna cun pakpalawng a si. Kannih kham lio lengmang mi hna cun Pathian hmual, the power of God a si ti kha fiang te chim. Tuchun ai naw vailamtah kong thawngṭha kan chimmi hi zei pipa a ruat lem lomi kan caah cun a tlau lio lengmang mi kan si. Pakpalawng lawng a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih khamnak vailam cung i a thi a ka kham ti a hngal i. Tuchun bantukin kan fale hna nih tipil an in i Jesuh Khrih ka khamtu a si tiah a timi hna caah cun Pathian ṭhawnnak, thlarau ṭhawnnak, Jesuh Khrih ṭhawnnak cu kan nunnak a um. Cu nunnak a ummi tu cu nunnak in langhter a si. Cucu sihmanhsehlaw caan tampi cu kan langhter khawh lo caan a um ve ko nain ruat hmanh si ti Khrihfa rak si hlah selaw ti khi ruat hmanh si. CBMC Khrihfabu hna te Khrihfa rak si ban hlah seh rak si hlah selaw biakinn ah hmunkhat kan a pum lai lo i ngaihchiatnak ton zongah a vel zong kan a vel lai lo kan a hmu in kan a hngal lai lo kan a hlam lai lo. Jesuh Khrih pumsa ai hrawmmi zumtu kan si tikah Jesuh Khrih vailamtahnak hmual hi a comi kan si caah kan hngal lo tuk e tiah kan a mawhchiat siang lai lo. Hngalmi Jesuh Khrih ṭhawnnak, vailamtah ṭhawnnak, Pathian hmual a ngeimi si ve ding tu in kan a forh ko hna lai. Si ding tu in kan a zuam ko hna lai. Zeicahtiah cun kan fale caah for the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Pathian a zummi hna khamh cuahmah a si vanram a co dingmi kan caah cun Pathian vailamtahnak Jesuh Khrih vailamtahnak cu hmual ngan tuk a si. Na zum deuh paoh ah, nai pek deuh paoh ah, Jesuh Khrih na tuahmi thil vialte na nunnak ah na theih deuh paoh ah khan cu a ṭhawnnak cu na nunnak a lang lai. Cu Jesuh Khrih kong Pathian kong na ruah bal lo ahcun a ṭhawnnak cu na nei hlei lai lo. Pek peng kha ai tim lo. A lami ca lawngah laksawng zungzal nunnak a si. A lami ca lawngah thlarau tirawl hi khim a si. Nunnak, thlarau nunnak in khah khawh a si. Na duh ahcun na lak khawh, na duh ve lo ahcun cu thlarau nunnak kan timi vulei ah vanram kan kai tiang kan nunnak duhdim nunnak kan neih khawh nakhnga ding cu nangmah cungah um nai thim ahcun pek a si lai. Abundant life kha tampi kha pek na si ko lai. Cucaah cu tuchun ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi Mary sinah min tein kawh in au bantukin a tho ṭhanmi Khrih nih hin a ka auh zungzal ko, ka thei maw thei lo, Khrih aw hi thei lo in kum sual maw ti kha kan nunnak in ruat peng a si law Jesuh Khrih vailamtahnak cu kan caah Pathian ṭhawnnak si ve ko seh tiah Bawipa sinah khan chim ka duh i lawmhnak le thluachuah hal ka duh i nan dihlak caah Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak ko seh.